Każdy język zapożycza z innych języków, więc trudno się dziwić, że i teraz śląszczyzna pożycza z języka ogólnopolskiego różnorakie wyrazy i formy wyrażenia, zwroty. Takim przykładem jest fakt, że już się nie spotyka ani wśród młodych, ani nawet wśród starszego pokolenia, żeby ktoś mówił joci przaja. Weszło na to miejsce polskie, ale wymawiane po śląsku jocie kochom. Nawet tak jest w piosenkach Mirka Sołtyska, więc to już jak gdyby staje się normą, nową normą śląską. Rzadko słychać, żeby małżeństwo mówiło o sobie tak, jak to kiedyś bywało, mój chop, moja baba, tylko jest mój mącz i moja żona albo żonecka. Ginie dawne zapożyczenie niemieckie fuzekle, a pojawia się w to miejsce polskie, aczkolwiek wymawiane z niemieckim szy na początku, bo szkarpetki albo szkarpety. Musimy się z tym pogodzić, nie możemy tego uważać za zanieczyszczenie śląszczyzny, bo jest to absolutnie normalne zjawisko, więc musimy przeciwdziałać tym, którzy oskarżają śląszczyznę, że ulega zbyt wielkim wpływom polskim.